Нэһилиэкпит билиҥҥи туругунан хаас тымныы кинигэнэн ыллаххына 1526 киһи олорор. Олохтоох дьиэххэ сөптө. В основном оттон дьарыгара диэн бюджетниктар бастакыннан уонна бу тэрилтэ теплоснабжающий уот киллэрээһинэ табаһыттарбыт бааллар таба үлэһиттэрэ онно балыксыттары кытта Итинник диэххэ балыксыт онча уонна ол сезонный мусчуттар бааллар буолла. Оннук саха сириттэн бартан кэллэр. Олору нэһилиэктэргэ нэһилиэккэ туох сүрүн кыһалҕа бар үөскүүрүй Оттон кыһалҕа в основном хоту оройуоҥҥа баҕас сибээс өттө бэҕэт чувствуйдаабыккыт буолуо сибээс куһаҕан интернет эмиэ интернет мөлтөх бу билигин Барытын электронный потребительство диэн киллэрэллэр. Ити же отчеттары барыта электронный ыытаһаттыыллар. Бу 19 сылтан да, например, отчет правительства барыта онлайн барар этэ. Биир да отчет манна хотор ойоҥҥо шөйдүк ааспатаҕа. Интернеттан сылтаан. Хатаан киһи кыайан оҥорбот даҕаны. Бастакы пандемия оройуоҥҥа баран оҥоро сатааппыт отчету ну уже нэһилиэнньэ кытта сөп буолла. Вот, ол иһин отчет 100% барбатта. Бу билигин дьаһаҥа сүрбэ сылга бу барыта тохтообутун кэнниттэн отчуоппут түннэхчи буолаары гынна хасын хаҕаланар ини Нэһилиэктэр төһө депутат баары уонна итиннэргэ хайдах сибээстээн үлэлиигит туох хайысхаларга үлэлиигит Оттон билигин 10 депутаттаахпыт. 10 депутаттаахпыт. Хас биирдии депутат Түөлбэлэринэн арахсан түөлбэлэрин кытта үлэлэһэллэр. Аата биэс түөлбэ бар бөһүөлэккэ билигин. Биэс түөлбэҕэ иккилии дьокутаат. Олор именно түөлбэлэрин кыһалҕаларын туохтарын бу манна сырдатан үлэлэһэллэр бииргэ биһигин кытта. Оттон миигин кытта дьиэ мин буоллаҕына баһылыкпын уонна плюс председатель буоллаҕым наследный советка. Онон бу барытын инник түмсэн үлэлии сатыыбыт. Атын атыннык кыаллыбат буолла үлэ. Оле хайдара норуокка чугас буола сатыыбыт даҕаны Манна хоту менталитет атын соҕус. Бэҕэт бile тымныы постоянно ким да улаханнык хамнаммат, сүүрбэ көппөт тымныы күннэргэ. Онон ити именно мероприятиеларынан тугунан саптан дьон арылдьыта сатыыбыт. Манна же билигин спортзаллаахпыт. Дьаһалта туохтаан хааччыйан олорор. Бу күҥҥэ дыр буор босхо дьарыктаналлар дьоммут. Олохтоох нэһилиэнньэ күҥҥэ алтаттан уоҥҥа дыр үлэлиир күн аайы неделяҕа алта күн. Курдук уонна туохтаахпыт дом культуры бар, онтукпут эмиэ бэйэтин хайысхатынан үлэлии турар төһө кыалларынан. 2012-ттэн саҕалаабытым мин үлэлээн баһылык баһылык солбуйааччытынан саҕалаабытым дьэ. Чи бириэмэҕэ бу кумааҕы үлэтэ аҕыйах этэ чээн эттэххэ. Ол саҕана интернет мөлтөх, барыта факсынан ыытыы, аҕалыы диэбит курдук кумааҕы үлэтэ маннык буолбатах этэ. Маннааҕар уон түҥүл аҕыйах этэ. Билиҥҥи хайысханан ыллахха барыта цифровизация диэн киллэрэннэр барыларыгар биир тугунан кэминэн үлэтэллэр хотулары араарбаттар центральный районна кытта интернет суоҕун туохтаабат тэҥнээбэттэр диэбит курдук дьэ онно сүрүн вопрос наар бюджет буолла биһи дотационный бюджеттаах нэһилиэктэр ыарахан соҕустук олоробут именно бу хайдыы өттүгэр буолбакка выживание постоянно именно бу обеспечие гынааны коммуналкабыт уоппут ичи хабааһаныгар үксүн бюджеппит баран хаалар онтон бу хайдыы хайдыы именно бириэмэтик тугар буоллаҕына хайысхатыгар биһиэхэ буолла ыарахан соҕус тугу эрэ суох гынабыт тохтотобут ханна эрэ үлэни хаҕалыыбыт ол хаҕалаабыт үлэбитин түмүктүү сатыыбыт диэбит курдук бу билигин ыллахха например миэхэ сүрүн проблемам бу бөһүөлэккэ 2012 сыллаахтан бүппэт вопрос суол боппуруоһа бу бөһүөлэк иһинээҕи суол бу хоту оройуоҥҥа соҕотох бөһүөлэк бу маннык элбэх. суоллаах вечный мерзлотаҕа турар. Ол сыл аайы дьоммутугар сайыҥҥы доступ баар буоларга, транспортный доступность баарыгар үлэлэһэ сатыыбыт, онтукпут эмиэ наар эмиэ бюджеппут боппуруоһугар тохтоон хаалар хайысхатыгар. Онно ремоҥҥа туохха так куһаҕан дьиэппин арый хайдыы барар. Хамнааһын баһылыктан тутулуктаах буолла. Ким хайдах хайдах туруорсарынан ытаабат оҕону сэҥээрбэттэр дииллэр. Ити курдук эмиэ ытана сатыыбыт, хайыы сатыыбыт, оттон хамнаабыта буолаллар. А так билигин эттэххэ, 2017 сылтан бу туруорар постановочный вопроспутуттан биир да вопрос улаханнык быһаарыытын ылла илик. 2017-тэн биэкиллэрбит вопростарбыт улахан хамныыһанын ыла илик. Бу билиҥҥи билигин түмүктэниэхтээх ол хамнааһыммыт туох эрэ бар да бу нефтезаправочная станция улахан тутуута. Дьэ уонна бу хас да сылы быһа туруорсуу вопроспут эмиэ хамнаабат бу парватер дириҥэтээһинэ бөһүөлэк анныгар. Сайын уу түстэҕинэ мантан 3 километрдаах сиргэ каачыр көссө барабыт. Бу бөһүөлэк анныттан. Чинник эмиэ проблема бардаахпыт. Оттон дьон олорорун тухары проблема бар буолла. Просто ону баһарыны ылыныахха да. Билигин эмиэ бу бюджет кэмчилээһинэ барда саҕаланна бөһүөлэктэргэ. Именно туохтан сылтан коммуналка үрдээн, 30% үрдээтэ коммуналка. Урут, например, бу бу дьаһалтаны обеспечениетыгар именно ичиитигэр 1,5 миллион көрөр этэ буоллахына, бу сыл уже 2 миллион 200. Бу былырыыҥҥыта разницата 30%. Ол барыта бюджеттан буолла. Ону кытта уоппут. Уоппут буоллаҕына 1 киловатт 105 соккуобайынан ааҕылла турар. Если былырыын биһи НДС-тын сэттаҥар соккуобай төлүүр этэ буоллахпытына. Ичи эми үс төҥүл. Ичи барыта билигин охсон дьайан бюджеппыт эми кырытык тохтотуулар ылла да. Бу билигин, билигин биһиэхэ ити үлэннэн тугунан хайаан үс гражданский доблестаах олохтоох бааллар. Үксүн бэйэбит оҕолорбут үлэлииллэр манна үлэһиттэр. Бу оройуон иһинээҕини сабаһатыллар чугастыы бөһүөлэктэри. Хуопардарбыт, бу предпринимателлэрбыт үлэлии сатыыллар. Династиялар таллаххатта бааллар үлэ династиялара. Элбэхтэр. Итиннэ балыыһа дьики тиийэн көрдөххө, итиннэ аллея трудовой славы баара буолуо. Итиннэ үс геройбут баар оройуон киэнэ былыр совхоз үлэһиттэрэ. Онно же ордендаах дьоммут баар. Үс үс герой баар. Уонна буоллаҕына орденнаахтарбыт бааллар. Онча киһи. Ити үс геройбут буоллаҕына Дьүкээгир Сэлээндээх Хаһаача олохтооҕо. Гынан баран былыр совхоз манна буолла ыһыантара, ол совхоз аатыттан дьэ үһүннэрин памятниктаан туруорабыт.